Halo guys, jadi hari ini aku lagi main tower dan in towernya ya guys. Aku gak tahu namanya apa dan in towernya namanya. Dan di sini tuh kayak ada shortcut nih, tuh kan? Ada itu, gak usah dipencet, tinggalkan ke sana aja. Nah, dan aku mau coba yang di sini dulu. Hap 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 hap. Ya ada, ya. Duh gak kena lagi guys. Yaudah kita coba lagi ya. 2, 3, 4, 5, 6. Aduh, gak bisa guys. Kita reset aja gak sih? Gak usah deh, kita gak usah reset. Dan kita gak usah apa-apa. Duh, lama banget. Bagus ya guys, nih towernya. Ada kidsnya. Namanya ada kidsnya soalnya. Kita lewat yang shortcut lagi ya. Nah, oke, kita lewat yang sini lagi deh. Kita coba lagi. Ya, tetap aja nggak bisa. Hap, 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 hap. Ya. Kita lewat sini aja ya guys. Soalnya aku nggak bisa lewat sana. Ya, jatuh deh. Kita lanjutin lagi deh. Aku mau cemplung. Kita reset ya. Nah, lama banget dah. Oke, kita ke sini. Kita lewat yang tadi ya. Nih. Nah. Hop. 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 Tuk. Hati-hati ya guys. Soalnya langsung hilang dong. Dan ya. Dan tamat guys. Yeay, tamat. Bye bye. Sekian lagi ya. Bye.